Isem-iw Karim Sadek, je suis artisan bijoutier, n At Yanni. Ça, c'est la matière. La Vierge. C'est de l'argent pur. Pur. Ça, c'est la Vierge, c'est la 1000 millième. Voilà. Ma tefsi, tettɛeddi di laminoir, ad tuɣal d lfil, akkagi, d la plaque. Yes-sen i nxeddem akkagi, ayen tettwalim akkagi. C'est de l'émail, c'est les couleurs i yettilin di bijou. Wagi d lkuray. Kemmleɣ les pendentifs-agi d'un collier. Bon, ad gezmeɣ tagi. Nqas la bille amulette, ça c'est les supports i yettaṭṭafen les pendentifs ɣer lcollier. Ad ten-id-gezmeɣ. Après, je vais poser la soudure tagi. Faites en plaque tagi. Faites en plaque tagi. Je vais passer à la soudure. Je vais passer à l'autre pendentif parce que pour faire un collier, il y a plusieurs pendentifs. Wagi isem-is, bon, zemreɣ ara ak-d-iniɣ parce que nekkni ten-id-ikreyin, alors ur sen-nexdim ara mazal, alors, voilà. Rriɣ les objets ar daxel l'acide, comme ça ad ten-srekmeɣ bac ad sen-d-kkseɣ les impuretés-nni. En même temps, ad tishil la soudure, ad tadiri plus facilement. Tura ilaq ad tesseḥmuɣ l'acide-agi, parce que ilaq ad teḥmu bac ad tili une réaction chimique. C'est le corail, il est brut, akkagi ttekksen-t-id si lebḥer. Ma tura ad t-nṭaya, bac ad t-nexdem di lbiju. Voilà. Bon, tura ad nmonti les coraux-nni d-nṭayi. Mazal le sertissage. Bon. Ça, c'est le pendentif i collier-agi. Et tura, je vais finir le pendentif-agi, ad s-xedmeɣ le polissage, t-id-ssufɣeɣ phase finale. Ok, c'est les pendentifs, tagi. Voilà. Ça suffit.